nii vahva. Kui sa ei ole väga palju minu teemasid kuulnud või oled minu nii-öelda nendesse kutsete teekonnale alles hiljuti sattunud, siis mina olen Kaia Kardma, olen holistiline nahaspetsialist. Ja mida see holistiline siis siin tegelikult tähendab? See tähendab seda, et ma vaatan sinu, kui sa minu juurde tuled ja kui meie teed nii-öelda ristuvad, naha tervist läbi kogu sinu keha nii-öelda ja harjumuste. Ehk siis see, ma näen seda, et naha tervist mõjutab see, kuidas sa toitud, kuidas sa magad, kuidas sa iseendale aega leiad, kuidas sa erinevaid selliseid näohooldusrutiine nii-öelda tood mängu, kas sa teed vähem või sa teed rohkem. Kusjuures tegelikult tuleb öelda seda ka, et vahest on hoopis vähem tulemuse mõttes see, mis annab tulemust nii-öelda palju rohkem. Ehk siis palun sinul mitte kunagi tunda ennast nagu nii-öelda võib-olla natukene justkui nagu süüdi selles, et oi, et ma ei ole ammu midagi väga oma nahaga teinud või see rutiin on kuidagi paigast ära läinud, et absoluutselt igal päeval, absoluutselt igal ajahetkel on sul võimalus alustada uuesti. Ja mul on sulle selline nii-öelda süvauudis ka, et ka sinu keha absoluutselt igal ajahetkel, kui talle anda õige ressurss, õiged vahendid, võimalus taastumiseks ja puhkamiseks, siis ta tegelikult tahab ennast kogu aeg maksimaalselt optimaalses nagu heaolus hoida. Ehk siis, kui sa oled täna siin, siis tervitan sind. Mul on nii hea meel, et sa oled minuga siin liitunud. Ja täna räägime siis tegelikult sellest, miks tervislik ei taga alati tervist ja mida on siis sinul võimalik tervise osas siis sellise uudishimulikuna ka iseenda heaks teha, eks ju. Nii, aga jagan sulle, mul on sulle toredad slaidid ka, ma olen täna ikkagi selline mõnusalt visuaalne, et oleks sul hea mind jälgida. Kui sa vaatad mind Facebookist, siis laivis, siis sa võid mulle ka öelda tere, tere, tere. Kui lõpetame ja kui sul tekib siin vahepeal küsimusi, paneme mängureeglid paika, siis ole hea, jäta küsimused kohe chati. Ma ei luba, et ma neile kohe nii-öelda jooksvalt vastan, aga kui me oleme lõpetanud, siis ma kindlasti küsimusi piilun. Ehk kui sul on tegelikult mingeid asju, millest sa tahaksid minuga rääkida, aga sa ei ole veel tihanud panna konsultatsiooni aega, siis see on ka võimalus, kus ma olen reaalselt laivis siin olemas ja kui sa tahad, siis saad minuga täitsa vestelda. Nii, aga jagan sulle slaide ka. Ma ei tea, mis keel see nüüd oli, slaidide keel. Aga räägime siis täna sellest, et miks see tervislik eluviis ei pruugi sind sugugi tervena hoida ja kuidas seda uudishimu siis iseenda osas saad sa tegelikult täna ka täiesti 100% riskivabalt enda jaoks tööle panna. Aga lähme kõigepealt teekonnale. Enne kui ma räägin võimalustest, katsun selgitada sulle, miks üldse tuleks veidi kriitiliselt siis ka iseenda suhtes võib-olla oma harjumuste poole vaadata. Võib-olla sulle ei tundu see haigusena otseselt, aga millegipärast kipub nii olema, et väga palju inimesi on meie ümber. Võib-olla tead sa isegi, mõni ema, võib-olla tütar, võib-olla kolleeg, nii-öelda kallis töökaaslane, võib-olla sinu partner, sinu elukaaslane, koostöö, kellega teed koostööd, käid koos trennis, kurdab tegelikult seda, et ta ei tunne ennast enam nii energilisena, nagu ta seda varem tundis. Võib-olla peab ta igal päeval lõunapaiku uinaku tegema, ei saa nagu nii-öelda hommikust õhtuni ühtlase mõnusa sellise vitaalsena sugugi minna või olla. Võib-olla oled märganud, et nahk on muutunud kuivemaks, tundlikumaks, mingisugune kerge punetus, veresooni varem ei olnud, nüüd on hakanud veresooned rohkem nahapinna pealt välja paistma, kuperroosa tekkinud. Pidevalt on punnid, näiteks siin naistel väga sageli lõuapiirkonnas, eks ju. Võib-olla on mingisuguseid nahakahjustusi, võib-olla mingeid kriimustusi, mingeid vigastusi kipub tekkima kasvõi tööga, aga sa vaatad, et need ei parane enam nii kiiresti. Võib-olla on keha üldse kuidagi nagu jäigaks ja kangeks jäänud, et noh, saad aru, et kogu aeg on selline tunne, et peaks nagu natuke sirutama, aga no ei saa käima nii sellise mõnusa hooga.
võib-olla on seedehäireid hakanud tekkima, võib-olla on raske keskenduda, ajudu. See on selline natuke moodne väljend, eks ju, mis see tähendab? See tähendab seda, et sul on raske seada selliseid konkreetseid fookust, kui sa lähed laua taha ja mõtled, ma hakkan nüüd tegema, aga mida sa ei suuda nagu nii-öelda tegelikult hakata nagu tegevusse minema. See on tänapäeval päris suur teema ja just nimelt sellised keskendumishäired, õppimishäired, õpiraskused, ka vaimse tervise, ütleme sellise kognitiivse võimekuse säilimine eakatel on täna päris tõsine probleem. Naistel on kõrgenenud risk ka Alžeimeri osas, eks ju, mis on väga tugev kognitiivse võimekuse langus. ehk siis paljusid inimesi täna ikkagi meie ümber saadab väga palju terviseteemasid, millele veel diagnoosi külge ei panda. Ja öeldakse, et aga noh, kõigil ongi kiire ja keegi ei jõuagi ja ei viitsigi ja ei tahagi ja. aga samas, kui sa kogu aeg oled hädas näiteks mingisuguste näksimiste, magusa isudega, sa sõid õhtul prae ära ja järgmine hetk istud sa uuesti söögilaua juures või nii-öelda käid neid kappide vahet, et tahaks midagi magusat ja siis võtaks lonksu vahepeal vett ja siis võtaks midagi soolast ja et mis see kõik siis tegelikult on, kuni meeleoluhäireteni välja. Miks on nii, et seda ärevust on sageli nii-öelda või sellist sisemist rahutust me nende isudega käime rahuldamas? Aga me ei küsi sellepärast, aga miks meil on need rahutud mõtted, miks meil on sellised, miks me otsime seda lohutust toidust? Kas küsimus võib olla selles, et su kehal lihtsalt ei ole piisavalt toitaineid ja ta tunneb tegelikult, et kogu selles toidu külluses on ta reaalselt samal ajal hoopis näljas? Kõik need erinevad teemad, mida ma siin natukene praegu puudutasin, need tegelikult ei pruugi sugugi olla sellised eraldiseisvad näitajad, vaid hoopis nagu tunnused või märgid madalatasemelisest ehk siis sellisest alaägedast põletikust. Põletik oma olemuselt ei ole halb. Ta on ääretult vajalik nii-öelda mehhanism keha sees ja eristataksegi siin pigem sellist ägedat põletikku, millega puutud kokku siis, kui on mingisugune haigusperiood, võib-olla tekib palavik, kurguvalu, põiepõletikud on väga paljudel väga sageli. Saad viga, kukud, mingisugune trauma, et see on selline lühiajaline, nähtav, tuntav, sa ei saa seda ignoreerida, hambavalu näiteks on ju, aga pigem oma olemuselt on ta lühiajaline. Ta on vajalik selleks, et kehas aktiveeruksid nagu paranemise mehhanismid ja ta nagu aktiveerib immuunsüsteemi. Alaäge põletik on aga paikne. Inglise keeles on väljend low grade inflammation ja ta on nagu oma olemuselt selline, mida sa ei tunneta pidevalt. Ta võib püsida aastaid või aastakümneid ja ta kurnab kogu aeg sinu närvisüsteemi, sinu hormonaalset tasakaalu, nahatervist, immuunsüsteemi. Ta kurnab kõiki keha ressursse, mis hoiavad sind nagu sellise maksimaalse vitaalsuse, nagu ta ei lase sul olla nagu maksimaalselt elujõuline, tunda ennast energilisena, täpselt nii-öelda kõige paremas kohas, kus sa olla tahaksid. Et tegelikult probleem otseselt ei ole selles, et kehas on põletik. Probleem on selles, kui see põletik on see vaikne, mida sa ei tunneta, aga mida peetakse siis täna konkreetselt väga suure osa selliste krooniliste elustiili haiguste tegelikuks põhjusteks ning see on ka ääretult tugevalt seotud erinevate naha probleemidega, alates dermatiidist kuni lõpetades kuni akneni välja. Et mis iganes kuivad, ketendavad tundlikkused, ekseemid seal vahepeal veel nahateemadel nii-öelda siin vahel ei ole nii-öelda. Et need kõik on tegelikult seotud pigem selle alaägeda põletikuga. Miks ma selgitan sulle? Kõik saab alguse tegelikult keha sees raku tasandilt. Siin on selline ilus väike pisikene raku nagu organellikene, nii-öelda jupikene ja sinu kehas ühe keskmise sellise 70 kilos inimese kehas on üle 30 triljoni rakku. See on nagu üüratu kogus, mikroskoopilised nagu elemendid põhimõtteliselt, millest sa kokku oled teinud. Et seda nagu visuaalselt endale ette kujutada, siis tegelikult on
hea pilt on võib-olla, et kui sa mõtled arvutipildi peale ja kui see on nagu selline, nii nagu sa mind praegu siit nii-öelda vaatad, selline suur ilus pilt, siis sa saad aru, et noh, siin on nagu inimene ja ilus naine on ju ja kõik on nagu hästi. aga kui sa suumid pildile hästi-hästi-hästi sügavale sisse, nagu päriselt sügavale sisse, siis sa näed, et see pilt koosneb sellistest väikestest täpikestest, on ju. et ja vot need rakud sisuliselt keha mõttes on samamoodi, et kokku on üks ilus inimene, aga kui me suumime hästi sügavale sisse, siis tulevad need pisikesed täpikesed välja, nii-öelda need rakud, kus tegelikult kogu keha selline bioloogia, bioloogilised protsessid tegelikult toimivad. mis on oluline võib-olla teada, on see, et kõikidest nendest rakkudest 90%, noh sisuliselt praktiliselt kõik peaaegu on vererakud. ehk siis, kui me räägime keha nagu toimimisest üldse, naha toimimisest üldse, siis nagu vereraku selline kvaliteet, selle ehituslik nii-öelda kvaliteet, kui me räägime nagu majast, on ju, maja seinad ja katus ja lagi ja vundament ja kõik see, et kui me räägime sellisest kvaliteedist, mis elementidest ta on kokku pandud, siis raku puhul üks nende põhielementidest, mis on nii oluline, on tegelikult rakusein ehk rakumembraan. See on rakku ümbritsev kest põhimõtteliselt. ja keha tegelikult üleüldiselt rakkusid ehitab sellest, mida ta saab või ta ei saa toidust. No, mida ta ei saa, sellest ta ei saa ehitada, eks ju. aga on aineid, mida keha oskab ise sünteesida, nii-öelda millest ta siis nagu, mida ta kasutab toorainena. aga on aineid, mida ta ei oska toota, eks ju. ja selle rakuseina puhul on ülioluline vaja rääkida tegelikult sellistest toitainetest, mida keha teha ei oska, ehk siis omega-3 rasvhapetest ja ka omega-6 rasvhapetest. Need on väga olulised raku nii-öelda seina koostiselemendid. võta seda nagu, et kui meil on rakusseinad, mis koosnevad nii-öelda telliskividest, siis vot see omega-6 ja omega-3 on see mört, see segu seal kivide vahel ilusti, niimoodi, et see kõik püsiks ilusti koos ja oleks teatud nagu sellise tugevusega, läbilaskvusega niimoodi, et see rakusein määrab tegelikult ära selle, kas toitained, mis meile vere kaudu tulevad üle läbi keha, peale hästi-ladalani igale poole, et kas need toitained tegelikult pääsevad sinna keha sisse, rakkudesse, kus nad reaalselt kasutusse lähevad. kas jääkained, nii-öelda nagu bioloogiline jääde, pääseb sinu rakkudest ka välja ja kas hormoonid ja signaalid ka töötavad. ehk siis tegelikult on kõik rakuseinad justkui uste ja akendega, kust peaksid sa nägema nii-öelda, et ahah, siit nüüd mingi toitaine tuleb, teen ukse lahti, siit tuleb mingisugune signaal, ma võtan selle vastu, peegeldan tagasi teisele poole. et rakkudel käib kogu aeg selline hästi aktiivne tegevus. küsimus on aga selles, et kaks peamist rasvhapet, lipiidi, omega-6 ja omega-3 on nüüd ained, mida meie keha teha ei oska. sa ei saa talle dikteerida, et tooda mulle seda ainet rohkem või kui keha peaks märkama, et mul on seda puudu, nii-öelda seda segu sees mingit ainet, et ta ei saa ise anda nagu iseendale signaali, et tooda juurde. et omega-6 ja 3 on, miks nad nii olulised on, nemad on need ained nüüd, et kui ma alustades rääkisin sulle sellest, et väga paljude probleemide, tervisesümptomite taga võib olla alaäge põletik, siis vot oomegad on nüüd need, mis juhivad põletiku tasakaalu keha sees. ehk siis omega-6 on nüüd see, mis käivitab põletiku ja keha paranemise mehhanismide sellise kaskaadi. omega-3 on nagu see, mis ütleb, et aitab küll, lõpetame põletiku ära, mis on oluline põletikumehhanismi lõpetamiseks, et keha saaks nüüd hakata puhkama sellest raskest taastumise tööst, mida ta põletiku juhtimisena ajal, siis kui põletik aktiivne kehas oli, kui ta seda nii-öelda kui ta seda aktiivsena hoidis, keha peab saama pärast seda puhata. võta seda niimoodi, et kui omega-6 on nagu intensiivne treening, kui sa tund aega teed trenni, 2 tundi teed trenni, 3 tundi teed trenni, 4 tundi teed trenni, oi jumal küll, nüüd sa oled maratonil juba, sa teed nagu tundide kaupa trenni, keha parandab, nii-öelda nagu putitab sind selle põletiku fooni tasandil, justkui teeb korda see nagu mehhanism, siis see pärast seda, kui see lõpeb, sa pead saama puhata, sa ei lähe kohe uut trenni tegema, eks ju.
et aga mõlemad need mehhanismid, nii käivitamine kui ka peatamine on üliolulised. Ehk siis oluline on see põletikku tekitavate molekulide ja põletiku vastaste molekulide tasakaalusuhe keha sees. Täpselt nii, nagu see yin ja yang siin pildi peal ka on. Omega 6 annab keha jaoks märku vigastusest või ohust. Ta aktiveerib immuunsüsteemi, ta aitab peatada verejooksusid, aitab nii-öelda käivitab kehas siis selle paranemise. Ilma omega 6-ta immuunkaitse ei ole nagu efektiivne. Aga probleem on selles, kui seda on krooniliselt liiga palju. Omega 3 on pidur ja selline taastumise käivitaja ehk siis selle puhkerežiimi nagu aktiveerija, võiks nii öelda. Ta kustutab tulekahju ehk siis põletikku, lõpetab põletikku, toetab keha taastumist, parandab selle rakuseina elastsust, et need signaalid, toitained liiguksid, toetab nahabarjääri, niisutust, mis on hästi oluline mulle kui nahaspetsialistile, kui ma sinu nahatervist nii-öelda toetan ja on väga olulise rolliga ka meie aju ja närvisüsteemi tasandil. Ehk siis see nüüd on siis see nii-öelda stopp-märk, mis kustutab kehas põletikuga tekkinud tulekahju. Probleem on selles, millest ei räägita nende oomegate võib-olla põletiku tekitavate, põletiku vastaste molekulide kontekstis on see, et omega 6 ja 3 konkureerivad samade tööriistade pärast kehas. Et sinu kehas on piiratud hulk teatud ensüüme, mida siis mõlemad vajavad. Kui kehas on liiga palju omega 6 ja väga vähe omega 3, siis tegelikult kehal ei jää mitte midagi muud üle, ta on nagu sunnitud töötlema seda omega 6, sest seda muudkui tuleb ja tuleb ja tuleb ja tuleb, ta ei saa selle eest kuhugi peitu minna. Siis toodabki keha rohkem põletikku tekitavaid ühendeid. Kui sa siinjuures nüüd aeg-ajalt natukene sööd rasvast kala või natukene võtad omega 3 nii-öelda lisandit näiteks juurde, siis ei pruugi tegelikult see füsioloogilisel nagu keha tasandil mõju avaldada, eriti siis, kui see tasakaalupunkt on nagu kõvasti paigast ära. Miks selline tasakaal kaob? Ega siin ei olegi ühtegi saladust tegelikult. Kui me vaatame nüüd Tervise Arengu Instituudi tänaste väljavõtet sellest, milline on tegelik Eesti elaniku nädala toidu selline laud, siis tuleb välja, et kahjuks siin väga suures osas domineerivad tegelikult töödeldud toidud. Pakendeid siin küll nii-öelda pildi peal välja toodud ei ole, aga väga palju on selliseid erinevaid lihaprodukte, kus on loomulikult kõrge omega 6 sisaldus. Väga palju on sellist pakendiga maiustamisi, snäksimisi, selliseid toitusid. Ja kui meie esivanemad tegelikult, nende toitumine oli loomuliku tasakaaluga, ehk siis see omega 6 ja 3 tasakaal oli üks ühele. Selleks ei pidanud eriti midagi nagu vaeva tegema, sellepärast et kunstlikku sellist tööstuslikku toitu ei olnud. Just nimelt see tööstuslik suure massiga toidu tootmine on nüüd see koht, kus tegelikult tulid kasutusse massiliselt erinevad odavad taimeõlid ja seeläbi hakkas see omega 6 tarbimine kiiresti kasvama. Mida see täna tähendab? Täna tähendab see seda, et tegelikult keskmisel inimesel on kehas põletikut tekitavaid molekule, neid omega 6 versus põletiku vastaseid molekule ja neid põletiku tekitajaid on 15–25 korda rohkem. Ehk siis võid nüüd ise ette kujutada, et kui sul on keegi kuskil, kes süütab kogu aeg mingeid väikseid lõkkeid, loobib tikkusid nii-öelda kulu siis sinna heina sisse, eks ju, viskab muudkui tikkusid ja siis seal on keegi, kes natukene püüab vahepeal midagi kustutada, et mis tunne kehal on, kui ta kogu aeg on võimendatult põletikulise nagu rünnaku all. See alaäge põletik on ääretult salakaval, sellepärast, et täna omega 6 ei tule meile ainult rämpstoidust. Et ta ei tule ainult sellest nii-öelda nagu mingisugusest krõpsust või pitsast või sellisest toidust, mille kohta nagu arvatakse, ei no ma seda nagu ei söö, et ma ikkagi söön tavalist tervislikku toitu, vahel käin päeval, söön päevapraadi, aga muidu teen ise süüa ja on selline kodune värk ja et aga tegelikult see tasakaal võib ära kaduda ka sellest, et sa oled tervislikul toitumisel, aga su toidulaual on rohkem taimseid õlisid, päevalilleõli, maisiõli, sojaõli, rapsiõli. Sa käid sageli väljas söömas või sa tellid nagu Bolti ja Wolti koju endale pidevalt.
isegi kõige lihtsam selline nagu salat, lähed restosse, tellid Caesari salati, juba see võib olla tegelikult tehtud odavamate taimeõlidega, eks ju. Ükskõik mis salatid, kastmed, praadimised, frittimised, kõik on nagu seotud odavate õlidega. aga töödeldud tervisetooted võivad täpselt samamoodi olla oomega 6 allikad, ehk siis ta ei ole nagu paha, ei pruugi toit olla, aga kehale ta annab juba põletikku tekitavaid molekule liiga palju. erinevad taimsed piimad, müslid, batoonid, hummused on ju, väga sageli need on tehtud rapsiõli baasil. erinevad valmiskastmed, maitsestatud marinaadilihad, väga sageli on seal rapsiõli sees nagu niiviisi. Pähklid, seemned, pähklivõid, erinevad loomsed toidud loomulikult sisaldavad juba arahidoonhapet, mis on oomega 6. küll aga sisaldab täna loomade lihaga loomulikult justkui nagu selle kunsttoidu peal olemisega oluliselt rohkem põletikku tekitavaid ühendeid, sellepärast et nende see kunsttoit sisaldab rohkem nii-öelda see maisikoogid, rapsikoogid, mis on nagu nende loomade nii-öelda tööstuslikult peetavate loomade toiduks, eks ju, see muudab selle liha koostist ka ja juba selle saad sa nagu võimendatult tegelikult rohkem põletikulisi aineid sisaldavat toitu sööd ise ka. See on ka üks põhjus, miks ma väga soovitan alati klientidel, kui vähegi võimalik on, vähemalt mingit einet nädalas võtta mahe seda veiseliha, mis loom kasvab väljas, mahe lambaliha, mis kasvab väljas, on ju, loom nii-öelda, kitseliha, kõik ulukilihasid, et neid lihasid, mis ei tule kuskilt kombinaadist nii-öelda nagu suur mass kasvatamisest, et kui vähegi võimalik on selliseid eelistada, siis kindlasti tasub seda teha. Nüüd jõuame selle koha peale võib-olla, et aga ma ju söön rasvast kala, et mul ei ole see oomega teema küll sugugi nagu mingi teema ilmselt, et kala söömine on siin üks võtmekohtasid küll, et kuidas seda oomega 6 tasakaalu nii-öelda toetada, aga täna see jällegi ei pruugi olla piisav. Miks? Sellepärast, et väga suur osa kaladest on tegelikult kasvandusest pärit ja selle rasvhappeline profiil sõltub väga jällegi söödast, ehk kui on kunsttingimustes kasutatav nagu kasvatatav loom, siis selle toitumine on kunstlik ja ta ei ole sellise nii-öelda toitainelise sisaldusega, see kalaliha ise, kui looduslikes tingimustes kasvanud kala. ehk siis ta sisaldab sageli ka rohkem seda oomega 6. aga probleem ei ole selles, et ühes toidus, mida sa sööd või ühes toidukorras, et pigem on probleem muster. Et ehk siis selline tervisliku toitumise elemendid, et mul on siin see ja seal on too ja kõik see ei pruugi tegelikult tähendada seda, et sinu kehas alaägedat põletikku ei ole. Sellepärast, et selline head ja tervislikud toitumisharjumused täna kahjuks sugugi ei võrdu sellise toitainelise tasakaaluga. Esiteks, täna toit ei sisalda nagunii seda nii-öelda toitainelist tasakaalu, mida ta sisaldas võib-olla 100 aastat tagasi, 1000 aastat tagasi ja nii edasi. aga meie keha jaoks ka, et see, et kui sa teed nagu 1 eine või 2 einet või 3 einet nädalas, valid sellise rasvase kala fooniga, siis tegelikult sellest ei piisa. Et kui sa sööd siis nii-öelda ülejäänud kõik toidukorrad, tegelikult sellist tavalist kodust toitu näiteks, kus on selline praad, siis iga selle praeportsuga või kodujuustuportsuga või munaportsuga ja nii edasi saad sa tegelikult toiduga seda põletikku tekitavat oomega 6. ehk siis siin nagu matemaatika ei lähe nagu üldse kokku, on ju. ja nii kipubki olema see, et täiesti tahtmatult kogemata meie kehas on see alaäge põletik olemas, kui sa seda ei kontrolli, on ju. Eraldi probleem on ka veel selline individuaalne toitainete omastamine. Ehk siis meie ainevahetused on ääretult erinevad ja eriti mulle tundub, et täna on probleem nagu erinevate rasvade seedimises. Et võib-olla tuleb sinule endale ka tuttav ette see, et või oled kuulnud, keegi ütleb, et ma tegelikult sööksin liha küll või nagu sellist nagu just liha mõttest sageli ja ma sööksin küll liha rohkem, võib-olla valkude seisukohast räägitakse palju liha söömisest, aga mul on tunne alati peale seda, et ma tunnen ennast nii raskena, et kõigil ei ole täna sellist võimekust toitaineid nagu samamoodi, sama efektiivselt seedida. ja probleemiks on ka see, et tegelikult nagu bioloogilisel tasandil keha uuenemine nagu vererakkude tasandil on üsna aeglane.
ehk siis punased verelibled meie kehas elavad keskmiselt 120 päeva, see on praktiliselt 4 kuud. ehk siis selline üksikud kasulikud nagu kalasöömise päevad, võiks öelda, et tegelikult sellist ülejäänud kuude pikkust ja laiust tasakaalutust korda ei tee. Et kuidas seda sulle nagu visuaalselt võib-olla nagu ette tuua, et sa saaksid aru, et kuivõrd pandeemiline see probleem on ja miks ma võib-olla nendest lipiidide ja rasvhapete tasakaalude teemast ja toitainete tasakaalu teemast ja seedimise tervisest tegelikult nii palju räägin, on see, et need mustrid, mida ma näen, et see pilt siin võiks sulle nagu natukene avada seda, mida tähendab sinu keha jaoks nagu põletikuvastaste molekulide ja põletikut tekitavate molekulide tasakaalu koht. ehk siis, kui sa sööd siin pildi peal on nüüd näha, et sa oled 3 korda kuu jooksul siis söönud rasvast kala, kus seda põletikuvastast oomega 3 on ja kõik ülejäänud päevad on su tavaline selline võib-olla tervislik toitumine, nagu sööd salatit ja riisi ja teed natuke köögivilju sinna kõrvale ja kõik, siis tegelikult on ülekaalus väga tugevalt ikkagi toitumises põletikku tekitavad molekulid ehk siis just seda alaägedat põletikku tekitavad molekulid. Milles on probleem? Probleem on selles, et enamik inimesi täna ise ei tea oma oomega 3 tasakaalu. Ja see on ääretult kriitiline, sellepärast et 97% inimestest kipub see olema tasakaalust väljas. Ka nendel, kes täna apteegist oomega 3 lisandit kasutavad. Ehk siis see tabel siin on toodud siis uurimuse nii-öelda labori Vidas Analyticsi Norras on Oslos asuv kuivveretestide labor ja selle labori nagu andmestik oomega 3 rasvhapete analüüside seisukohast. Ja analüüsitud on siis neid, erinevad vanusegrupid on siin nüüd nagu välja toodud, kes mis vanuses on. Ja see esimene oranž tulp siin näitab nüüd seda, et need, kes ei kasuta mitte mingisugust oomega 3 lisandit ning missugune on siis nende esimene vereanalüüs olnud, nagu test, et analüüsida oma toitumisharjumusi, mis selle testi tulemused on olnud. Kõige raskemas seisus on lapsed. Huvitav, miks? Mis sa arvad, miks? Ma arvan, et üks põhjus siin kindlasti on see, et töödeldud toitude osakaal on viimase, ma arvan, 10-15 aasta jooksul üüratult palju kasvanud. Võib-olla isegi 20 aasta jooksul, et väga palju kõrgem on see. Lapsed on hästi nagu valivad, on ju, nad on pirtsakad toidu osas väga paljud. Ja eraldi teema on see, et esiteks lapsed on füüsiliselt palju aktiivsemad, nad liiguvad palju rohkem, nad käivad trennis, nad on nagu, nende kehavajadus on nagu suurem. Pluss sa kujutad ette, kuidas nad kasvavad nagu päriselt. Mul on endal 3 last ja kui ma mõtlen selle peale, et kui sa nad kevadel nagu nii-öelda justkui lasteaiast või koolist nagu lõpetad nendega sellise hooaja ära ja kui sa neile sügisel pead uueks hooajaks riided panema, siis üllatus, neil on kõik riided on nagu kõik püksid on nagu põlvpüksid, eks ju, noh ja nii edasi, et jalad, kingad või botased jalga enam ei lähe, on ju, need sandaalid, millega nad käisid, et nendega noh, peakski nagu jääma käima, on ju. Et see kasvuspurdid, mis nad teevad, et need on ikka üüratud ja üllatus, millest see keha koosnes? Rakkudest, on ju. Ehk siis see raku ehitusaine vajadus on nii suur, miks see lastel nagu nii kehvad need on. See teine tulp siin on nüüd seotud sellega, on nendega seotud, kes kasutavad mingisugust oomega 3 lisandit. Need on üldiselt kas kuskilt tervisepoest, apteegist, on ju, mingisugusest kaubandusettevõttest. Täna on oomega preparaate ju, mine toidupoodi ja osta, eks ju. Aga mis on minu meelest kõige hullem on see, et see vahe siin ei ole tegelikult bioloogilisel tasandil üldse oluline. Kas su kehas on 15 korda rohkem põletikku tekitavaid aineid või 10 korda rohkem, kui sinu keha bioloogiline tasakaalupunkt on 1:1 ja siin on 15 korda rohkem või siin on 10 korda rohkem. Sellel ei ole vahet. Keha on põletikus, alaägedas põletikus ja häiritud on selle tõttu toidust toitainete omastamine, toidulisanditest toitainete omastamine, ehk siis kõik need tervislikud nipid, mida sa teed, et proovid süüa rohkem köögivilja, rohkem pähkleid, marju, seemneid, võtad mingisuguseid toidulisandeid siia juurde, su keha ei pruugi neid selle alaägeda põletiku tõttu üldsegi omastada. Seevastu on olemas kõrval ka statistika, et kui kasutada balance oil'i, millest ma räägin sulle natukene hiljem, siis tegelikult on näha, et 4 kuuga
kui esimene test tehakse, siis 4 kuud hiljem on see nii-öelda kontrollpunkt. tegelikult kõikidel põhimõtteliselt on see norm läinud normi ehk siis 3 1 või alla selle, mida peetakse täna nagu optimaalseks. ehk siis tekib küsimus, mis on enamuse oomega 3 preparaatide, mis täna apteegis ja tervisepoodides müüakse, mis neil viga on? miks nad ei tööta? miks nad ei oma kehale bioloogilist mõju? ehk siis see on sama hea, kui süüa iga päev saepuru ja loota, et see annab mulle nagu, paneb juuksed rohkem kasvama ja karva läikima, onju. et noh, see on tegelikult päris hirmutav, ma tahaks nagu 3 hüüumärki siia panna. mis on viga nendel preparaatidel siis, miks need toidulisandid ei tööta, miks neid ei kontrollita? et mis tegelikult täna sellisel nagu tervise toetamise, terviseteadlikkuse maastikul üldse toimib. see on see põhjus siin keskel, miks mina ei usu üldse enam sellesse, et mingisuguseid toidulisandeid ilma testimata peaks üldse võtma. kui see statistika on nagu selline. et oluline ongi taibata seda, et ilma mõõtmiseta, ilma kontrollimata sa lihtsalt oletad ja loodad, et see, millesse sa investeerid, see, mida sa nii-öelda ostad, et see töötab. et see oletamine, see oleks ei maksa tegelikult mitte midagi. ja tervise puhul on see veel ääretult riskantne strateegia. et kui toome mõne lihtsa näite, et noh, kui sa autoga sõitma lähed, siis sa tegelikult ju ei sõida autoga niimoodi, et sa armatuuri peal ei vaata, mis see kiirus on, ega siin mingi tuli ei põle, on ju. et sa ei sõida sellise nagu autoga, kus sa ühtegi näitu ei näe, on ju. kodu kütmise osas, et ma ei tea, sa talvisel ajal, et sa ei pane ahju kütte, kui sa ei vaata, et kas siiber on lahti tehtud, eks ju, et tervise puhul aga kiputakse lihtsalt investeerima, ostma toidulisandeid, ostma mingeid toitusid niimoodi, et sa ei kontrolli, kas su keha neid aineid kätte saab, eks ju. see on üks teema, miks täna nii palju terviseprobleeme on, et tegutsetakse nagu pimesi mingite trendide, mingite soovituste järgi, aga enda keha biokeemiat nagu ei vaadata, mis seal sees toimub. ja ega perearstid ka täna nagu sellega väga hästi toetust nagu, kuidas öelda, ei toeta nagu seda tule ja testime ja vaatame, kui isegi D-vitamiini analüüsi enam tegelikult ei tehta. et samas ka seal võib olla see, et sinu ainevahetus võib olla individuaalne ja su näidud võivad täiesti normis olla või vastupidi, väga-väga miinuses. et päris pimesi ei tasuks ikkagi teha, sellepärast et kui sa ei tea, kus sa parasjagu oled, siis sa ei tea, kas see, mida sa teed, need asjad, mida sa ostad, need asjad, mida sa kasutad, kas need töötavad ja sa tegelikult ei tea, ega su kehas ei ole seda alaägedat põletikku. ehk siis tervise juhtimine, nii nagu juhtimine üldse, hakkab andmetest, mis kiirusega ma sõidan, mis on meie mingisugused muud eesmärgid, et sul peab olema nagu andmestik ees. ehk sa ei istuks ju tegelikult ka autoga sõites sellise nii-öelda pimesi kobava pimeda auto nii-öelda kõrvalistmel, eks ju, et sa ikkagi tahad, et inimene saab aru, kuhu ta läheb või mis ta teeb. ehk siis tegelikult on võimalik panna paika selline mõõdetav lähtepunkt ja see, et kas sina oled tasakaalus täna või ei ole. ja tegemist on siis balance testiga, sellise toitumisharjumusi peegeldava analüüsiga, mis näitab sinu viimase 4 kuu toitumise nagu peegeldust, mustreid. see pilt siin on nüüd, see analüüs ise on hästi lihtne, seda saad teha, sa ei pea selleks arsti juurde minema, kuhugile nii-öelda veeniverd võtma või niimoodi, et see käib näpu otsast, 2 pisikest tilka verd. see analüüs ise on selline ääretult pisikene, karbi sees on kõik olemas selleks, et see laborisse saata. ja analüüsib seda siis Vitas Analytics Norras Oslos. ja siin on esimese pildi, siin pildi peal on nüüd välja toodud ühe analüüsi näide sulle, et sa näeksid, et ta annab nagu indikatsioone valgusfoori põhimõttel ehk siis punased, kollased ja rohelised näidud. eesmärk loomulikult on olla roheline, korras. ja siin pildi peal on nüüd näha seda, et tegelikult on analüüsi tulemusena näha, et 26 korda on kehas põletikku tekitavaid neid oomega 6 molekule rohkem kui oomega 3 omasid. mida see tegelikult naha seisukohast tähendab, see tähendab põletikku, nagu mina vaatan naha seisukohast, keha seisukohast, taastumise seisukohast. keha kasutab ära nagu maksimaalselt need nii-öelda taastumise ressursid põletiku tekitamise jaoks ja paranemine muutub aeglasemaks, see on siin nii-öelda see mehhanism seal taga. see mõjutab hästi tugevalt seda rakumembraani voolavust ehk siis rakuseina sees oleva uste akende liikuvust. kas uks tuleb lahti selleks, et toitained tuleksid sisse? kas uks tuleb lahti selleks, et jääkained läheksid välja? On ju? Kui palju teil on täna probleeme sellega, et kehakaal vaikselt tõuseb? miks kehakaal kipub vaikselt tõusma isegi siis, kui sa ei ole muutnud oma toitumisharjumusi? Number 1 põhjus on siin alaäge põletik kehas.
See on seotud vaimse jõuga, sellepärast oomega-3 rasvhapped on seotud ajuga. Oomega-3 rasvhapete indeks peaks olema üle 8% selleks, et olla optimaalne. Ja tegemist on ka biohackimise maailmas ka sellise longevity ehk pikaealisuse näitajaga. Ja kui see on üle 8%, see siis nüüd näitab seda, et sinu keha tegelikult on pikaajalises perspektiivis siis elustiili haiguste vastu paremini kaitstud. Ehk siis südame-veresoonkonna probleemid, vererõhu teemad, diabeet ja nii edasi. Kõik selle vastu oled paremini nii-öelda justkui nagu kaitstud. Arahidoonhappe indeks siin on kõrgendatud ja see näitab tegelikult, arahidoonhappe on üks oomega-6 rasvhapetest ja seda saab loomsest toidust ehk siis muna, liha, piimatooted ja see annab nagu indikatsiooni selle kohta, et kuivõrd tasakaalus on sinu toitumises näiteks siis see loomse toidu osakaal versus taimse toidu osakaal on ju, et annab nagu sellist indikatsiooni, et milline sinu toitumine tegelikult on. Koos analüüsi tulemustega tuleb tegelikult eestikeelne 21 lehekülge, väga põhjalik toitumisanalüüs, kus siis on siis sellised praktilised toitumissoovitused ka sees. Ja tervisenõustajana saad ka tulemustele siis nagu nii-öelda tõlgendusega. Mis analüüsi näitajaid tegelikult konkreetselt vaadatakse, mõõdetakse tegelikult väga palju erinevaid rasvasid, ehk siis sinu raku sees mõõdetakse ära põhimõtteliselt 98% seal olevatest lipiididest. Et toitumusliku mustri analüüsina annab see ülipõhjaliku ülevaate. Milles on probleem, kus on see probleem, kus alaaega põletik kipub tulema, ongi see, et siin selles oomega-3 plokis kus on siin erinev EPA ja TEPA, TH, siin kipub olema väga suured puudujäägid. Ehk siis 83% kehas on puudu, 40% on kehas puudu, 30% on kehas puudu. Et siin on nagu hea näide sulle, et kuidas keha peab oma ressurssidega hakkama saama, et erinevad mõjud, mida see oomega-3 mõjutab, eks ju, on üks asi, mida sa saad nagu piiluda natukene, et kui palju erinevaid näitajaid ta tegelikult mõjutab alates siis südame-veresoonkonnast, vaimsest tervisest, veresuhkru insuliiniresistentsuse tasakaalust, nagu insuliiniresistentsuse kalduvusest, serotoniinist, meeleolu teemast. Et siin on nagu väga-väga-väga palju mõjusid kogu nagu süsteemsele keha tervisele. Et see ei ole naljaasi, kui su kehal on 83% toitaineid puudu. Kui see seis on selline, siis tegelikult on väga kvaliteetne tasakaalutoetaja olemas. Nii nagu ma enne näitasin sul neid analüüsi tulemusi, eks ju, et need, kes ei ole, teevad esimese testi, ei ole kasutanud mingisugust oomega lisandit, need, kes on kasutanud mingisugust lisandit, aga on ikkagi tasakaal paigast ära, versus need, kes on balance oil'i kasutanud 4 kuud ja on jõudnud sellest kehvast seisust nagu optimaalsesse korras seisu, siis siin on nüüd see balance oil, mida selleks kasutatakse. Et tegemist ei ole lihtsalt kalaõliga, vaid oluline on mõista seda, et tegemist on väga kindla fookusega lisatoiduga. Ta on igasuguste toksiinide osas sertifitseeritud, kontrollitud, väikestest kaladest valmistatud, metsikutest kaladest, ei ole kasvanduse kalade nii-öelda õli, millest see on tehtud. Ja küsimus on ehitusmaterjalis, mida su keha ei oska ise teha, aga vajab rakkude ehitamiseks. Okay? Ta ei saa ise mitte midagi teha selle jaoks, et ta ei saa nagu seda ise toota. Ja siin nüüd küsimus on see, et kui sul on täna kodus olemas mingisugune kalaõli preparaat, mingisugune oomega-3 kapslid või õlid, olgu see mingi Möllers või ükskõik mingi muu asi, siis ole hea, vaata selle pakendi pealt, koostise pealt, kui palju ta sisaldab seda EPA-d ja TH-d. Ära vaata seda, kui palju ta sisaldab kalaõli, ära vaata seda, kui palju ta sisaldab neid oomega-3 rasvhappeid, vaid vaata seda, palju ta sisaldab EPA-t ja TH-t. Need on nüüd need kõige põhilisemad, mida tegelikult südame-veresoonkonna terviseks, aju terviseks, silmade terviseks, kõigi selliste organsüsteemide terviseks tegelikult nagu toimeainena keha vajab, eks ju, mitte lihtsalt nagu ükskõik, mis on. Muidu kalaõli tundub isakene, siin on nii palju, on ju, aga see EPA ja TH tegelikult loeb. Kui sul on seal 150 milligrammi, 100 milligrammi, 250 milligrammi ja nii edasi, siis see ei avalda sellist mõju nagu see balance oil ja siin on nagu teine teema veel. See balance oil ei sisalda ainult kalaõli, mis teeb ta nagu teistsuguseks ja miks ta tegelikult toimib ta võrreldes siis nende teiste omega preparaatidega nii palju tõhusamalt on see, et
tegelikult omega-3 rasvhaped on ääretult tundlikud oksüdeerumisele ehk siis sisuliselt nagu roostetamisele ja rääsumisele. kui selline õli või rasvad nagu rääsuvad, siis mis juhtub? selle mõju väheneb, ta ei avalda sellist nagu efekti, mida sa temalt ootad. ja vastupidi, ta tegelikult muutub kehale toksiliseks. ta muutub kehale oksüdatiivset stressi tekitajaks ja see kiirendab raku tasandil vananemist. ehk siis selle asemel, et anda sulle paranemise signaale, ta tegelikult suurendab kehale oksüdatiivset stressi. on ju? Balance Oili sees on eriti nii-öelda udupeene kvaliteediga, ekstra hüper super kvaliteediga külmpressitud esimese korje oliiviõli, millel on hästi palju polüfenoole sees. polüfenoolid on antioksüdandid ja võrreldes tavaliste selliste oliiviõlidega sisaldab see üle 7 korra rohkem polüfenooli. ja vaata, need polüfenoolid on siin see, mis tegelikult selle balance oili teevad nagu ülimalt bioaktiivseks ehk kehale omastatavaks. miks ta nii häid tulemusi saab, on see, et ta püsib värskena. ta püsib ka kehas stabiilsena üle 35 tunni. ehk siis sisuliselt, kui sa võtad selle nii-öelda supilusikade ja selle õli või sa võtad kapsliga selle õli, siis tegelikult need molekulid, mis keha sisse jõuavad, neil on 36 tundi, 35 tundi aega, et jõuda absoluutselt kõikide su keharakkudeni. ja see on ääretult oluline, sellepärast et sellest seedetrakti sattumise hetkest alates võtab ikka päris pikalt aega, kuni kogu see verering nii-öelda kannab selle vererakkudeni laiali, selle omega-3, mida ta vaja on. ehk siis see tasakaaluõli koosneb 60% on väikeseid metsikult kasvanud sardiine, anšoovised, makrellide nii-öelda õli ja 40% siis seda parima kvaliteediga oliiviõli. et oluline roll on nende puhul see, et nad aitavad nii-öelda omega-3 tasandil seda põletikku lõpetada kehas, alaägedat põletikku lõpetada ja kaitsevad siis oliiviõli poole pealt siis seda õli selle oksüdeerumise eest. pluss, kui ma räägin näiteks nahatervise seisukohast, siis need polüfenoolid kaitsevad nahka UV-kiirguse ehk päiksekiirguse ja selliste lampide kiirguse poolt tekitatud nahakahjustuste eest. Nad on ääretult tugeva sellise antioksüdantide kaitsega. lisaks on siin sees ka teised rasvhaped, mis jällegi toetavad nii-öelda seda keha optimaalset toitainete tasakaalu. hästi oluline, aga miks paljud omega-3 preparaadid tegelikult ei tööta, on see, et neid ei võeta personaalselt ehk siis kehakaalu järgi. ehk ei ole üldse sugugi minu meelest loogiline see, et 45-50 kilosele naisterahvale ja 100 kilosele meesterahvale vastab purgi peal täpselt seesama kirjeldus, et üks kapsel päevas. 2 kapslit päevas, okei. see tähendab seda tegelikult, et mõne inimese jaoks see kogus teeb midagi ja teise inimese jaoks see kogus ei tee põhimõtteliselt mitte midagi. see on ka see põhjus täna, miks nii paljudel on selle alaägeda terviseteema, alaägeda põletiku tõttu nii palju terviseteemasid, aga sellele tähelepanu ei juhita. ei juhita tähelepanu ka seda, et lapsed, rasedad, sportlased, eakad tegelikult vajavad veelgi suuremaid nagu annuseid. ehk siis balance oili puhul on teaduslikult välja töötatud see tasakaalupunkt, see on välja mõõdetud, millise tasakaalupunkti juures nagu toimeainete sisalduse juures ta tegelikult efekti avaldab. täiskasvanud inimese puhul on see siis 0,15 milliliitrit kehakaalu kilogrammi kohta ja teiste laste rasedate sportlaste puhul siis 0,2 milliliitrit kehakaalu kohta. miks? Nende nagu füüsiline tasand vajab rohkem tuge, sest keha uuenemine on intensiivsem. ehk siis on oluline see piisav EPA ja DHA kogus ja kui see kogus on liiga väike, siis reaalselt, isegi kui sa kasutad teda iga päev 20 aastat järjest, nii nagu ma olen seda päris paljudel juhtudel tegelikult näinud, siis tegelikult see ei avalda piisavalt mõju. nii, mis minu meelest minu enda klientide poolt on nii-öelda väga palju välja toodud, on see, et see tasakaaluõli või ütleme, kalaõlide võtmise puhul üks probleem on kindlasti see, et no see on ikka ääretult rõve see kalaõli võtmine on ju.
et võib-olla mõnel on ka lapsepõlvest mingisugune trauma sellega seoses täiesti, et seda kalamaksaõli nagu sunniti võtma, siis Balance Oili puhul ta ei maitse tegelikult nagu kalaõli. et see on klientide poolt üks parimaid tagasisidesid minu meelest, sellepärast et maitse on ääretult oluline ja ainuke asi, mis selle maitse puhul nagu on see, et tal on õline tekstuur, lihtsalt õline tekstuur. et soovitan võtta toiduga, võib-olla võtad erinevat nii-öelda ampsude vahele, siis tegelikult ei ole nagu sugugi maitse osas nagu küsimust, probleemi. et aga kuidas see loogika nagu tegelikult käib üldse, et kuidas oma keha sellest alaägedast põletikust välja tuua? Esimene samm on ikkagi see, et kus sa oled, mis seisus sa tegelikult oled, on ju. See koht on nagu see, et on vaja ära kaardistada, et siis saab nagu aru, kuhu poole on võimalik liikuda. Siis tegelikult alustad kuuri ehk siis 2 verevahetuse tsüklit ehk siis 4 kuud pluss 4 kuud. kuna punased verelibled ja vere kvaliteedi ümber kogu see nii-öelda tants ja trall käib, elavad umbes 120 päeva ehk meil on vaja neid rakumembraanide ümberehitust, toitainetega varustatust teha vähemalt 8 kuud selleks, et keha sees toimuksid suuremad muutused. Pärast 4. kuud, seda esimest nagu tsüklit, tehakse tegelikult teine test, et kontrollida, kas su tasakaal on paranenud ja vastavalt sinu elustiilile, sinu harjumustele, sinu nii-öelda kehaseisule, vajadusel siis on oluline ka tegelikult see igapäevase annuse korrigeerimine. võib-olla sinu keha vajab natukene rohkem, võib-olla on võimalik juba kiiremini natukene vähem võtta selleks, et see optimaalne tasakaal püsiks, eks ju. et ei oleks seda alaägedat põletikku, ehk siis me mõõdame, tasakaalustame, kontrollime ja kui tasakaal on käes, siis on oluline seda hoida. mina ise olen enda jaoks saanud üsna tugeva šoki, võiks öelda. kui pidasin ennast väga-väga tervislikuks, olen aastaid juba tegelenud sellise enesearenguga tervisevaldkonnas. see sai kõik alguse minu laste sünniga, kui mu lastel olid atoopiline dermatiit, nahaprobleemid ja see nagu nii-öelda pani natukene teise pilguga ütleme, nahatervist ja toitumise seoseid vaatama ja väga palju toidupakendid lugema ja kõik need valud on mul nagu endal läbi tehtud. ja kui selle testi tegemise ajal suur osa minu toidulauast oli mahetoit, suur osa sellest oli isetehtud toit, aga meie toidulaual perega oli väga vähe rasvast kala, sellepärast et minu noorim poeg oli selle testi tegemise ajal tegelikult kalaallergik. ehk siis ma ei saanudki peres laua peale rasvast kala panna ja sõimegi kala siis, kui väljas käisime ja selle tulemusena tegelikult minu toidulaual ei olnud piisavalt põletikuvastaseid toitaineid. ja tulemus ka näitaski test seda, et oli kehas üle 20 korra rohkem seda nii-öelda alaägedat põletikku, kui teda peaks olema. 4 kuud hiljem oli see tase tegelikult optimaalne. ehk siis ma olen ise näinud seda, kuidas see Balance Oil on aidanud keha sellest alaägedast põletikust välja tuua ja oluline on just nimelt see järjepidevus siin, et kui hakkad võtma mingisugust lisandit ja sa võtad seda kuu aega, siis üldiselt see ei anna efekti. kui mõelda selle peale, et kuurina tegelikult on ülioluline sellele lähtuda, et kui see alaäge põletik kehas on võib-olla olnud toitumisharjumuste tasandil sul ütleme 20 aastat, 10 aastat, 5 aastat, võib-olla mingi terviseteema, millega sa oled hädas, võib-olla see on ka kestnud juba 15 aastat, siis ei ole võimalik nagu mõelda, et oi, et ma teen nüüd kuu aega midagi ja siis kõik saab korda. et kui klient tuleb minu juurde, kellel on ikkagi 15 aastat, 10 aastat olnud nagu krooniline põletikuline selline mingisugune nahahaigus, siis mina räägin temaga tegelikult pigem sellest, et me töötame 1,5 aastat, 2 aastat ja nii edasi nagu kontsentreeritud tasandil ja siis läheme alles nagu hoidma sest nii kaua on su keha olnud põletikufoonis, et anna talle palun aega. et tegelikult on kõik erinevad, mõned tunnevad muutust kiiresti, teisel võtab see rohkem aega. oluline on see, et tegelikult keha läheb tasakaalu poole kohe, kui talle on piisavalt toitaineid antud. mina ise töötan kõige rohkem ju naha kontekstiga, eks ju, ja nahk on otsene peegeldus sisemisest keskkonnast. ehk siis selline alaäge põletik on üks viise, kuidas ta ennast väljendab, on tegelikult naha välimuses. et siin olevad pildid on mõlemad väga hea kogemus sellest, kuidas tegelikult kehas on seda alaägedat põletikku nii-öelda testitud, mõõdetud ja korrastatud. et aga kuidas sina ise saad olla iseenda suhtes siis natukene nüüd uudishimulik tegelikult, et mis sinu veres toimub ja kas sinu kehas on alaägedat põletikku, siis tegelikult on täiesti 100% riskivaba võimalus kontrollida
koos raha tagasi garantiiga, et kas sinu kehas seda alaägedat põletikku on. Ma räägin sulle sellest võimalusest, mida see raha tagasi, see garantii tähendab. Et kuidas see riskivabadus nagu nii-öelda tuleb. Et esiteks see balance test, mida ta nagu annab kehale jaoks, ütleme, see 2 nii-öelda veretilgakest näpu otsast. Sa saad tegelikult sellega vastuse, kas sa saad toidust või oma toidulisandist, mida sa praegu kasutad, toitaineid kätte. See on see rakumembraani voolavuse näitaja, on üks näitaja, eks ju. Ja see ei muutu üleöö. See ei muutu Vahemere reisiga või sellega, et sa 2 nädalat Tais olid või midagi muud. See ei muutu 2 nädalaga. See näitab 4 kuu dünaamikat ja toitumisharjumusi, mis sul on. Sellepärast, et veri uueneb 4 kuuga, eks ju. See analüüs näitab seda, ega su kehas ei ole alaägedat põletikku. Ehk siis needsamad väsimused, keskendumised, ärevused, meeleoluteemad, isud, kõik need, mis on nagu nii tavalised, aga need ei ole normaalsed. Su keha ei peaks sellises pinges nagu olema. Et kui sinu kehas see põletikku tekitavate, kui sa tellid selle stardikomplekti, teed ära testi ja testi tulemusena tuleb välja, et kuule, sul on kõik super. Sul ei ole toitaineid puudu, sul on see rasvhapete tasakaal on paigas, kehas ei ole alaägedat põletikku, sinu rakumembraanid töötavad, toimivad optimaalselt, siis tegelikult saab klienditeenindusse kirjutada ja küsida raha tagasi. Ehk siis see on see riskivabaduse koht. Kui sinu kehas aga põletikku tekitavate ja nii-öelda nende põletikuvastaste rasvhapete tasakaal ei ole optimaalne, ei ole korras, siis tegelikult sinu praegune toitumine või toidulisand, mida sa kasutad, ei ole piisav või mõlemad nagu nii-öelda vajavad tegelikult ülevaatamist. Ja sellisel juhul on stardikomplektis tegelikult sinu jaoks juba olemas see balance oil. Ehk siis, kui sa tellid stardikomplekti, siis sa saad tegelikult 212 euro eest nii-öelda pildil nähtava komplekti. Sa saad ühe balance testi, sa saad balance oili, 2 suurt pudelit, mis on umbes nagu 8 kuuks tavaliselt keskmiselt 70 kilosel inimesel ja 2 pisikest pudelit ka kaasa. Teine test tuleb tegelikult 4. kuul. Ehk siis see stardikomplekt on selline alustamise komplekt ja siia liitub siis 6 kuud püsitellimus 46 eurot, mis siis on üks see balance oili pudel nagu lisaks ja pakike tuleb sulle iga 1,5 kuu tagant. Kokku siis sellise püsikliendi soodustuse selle pakkumise kasutamiseks on tegelikult see püsitellimuse kuur 8 kuud. See on umbes sama nagu kui sa lähed Tele2 ostad soodushinnaga mobiiltelefoni, siis saad sa endale nii-öelda selle super hea mobiilipaketi ja öeldakse sulle, et ole nagu aasta aega meie klient, eks ju. Siin on nüüd see, ei ole aasta aega, vaid on 8 kuud. On justkui selline soodushinnaga tingimustega püsitellimus. Kõiki neid tooteid saab tegelikult osta ka üksikult. Sa ei pea tellima mingisugust nagu paketti, küll aga kuurina on soodsam ja see raha tagasi nagu selline see 100% riskivaba võimalus ennast testida ja kontrollida, see kehtib nüüd ainult sellele stardikomplektile, eks ju. Ma lisan sulle siia alla selle lingi ka, kui sa tunned, et sa tahaksid lähemalt uurida, kui sa tahaksid olla uudishimulik ja piiluda, et milline sinu tasakaalu seis on, siis see on nagu ääretult oluline ja hea koht seda teha. Kui sul on selle nii-öelda võimaluse kohta tegelikult küsimusi, siis sa võid seda julgelt teha, et sellepärast, et ma ütlen päris ausalt, see alaägeda põletiku teema on nii tõsine teema just nimelt selle toidust toitainete kättesaamise küsimuses. Ma jagan sulle korraks siia chatti seda linki, kui sa tahad selle kohta piiluda lähemalt. Ja miks on see toidust toitainete kättesaamise teema nii oluline? Tegelikult on see lihtne. Sellepärast, et inimesed kogu aeg täna minu meelest räägivad seda, et me peaksime toidust kõik kätte saama. Me peaksime saama. Või et mina soen nii, et ma saan toidust kõik kätte. Aga seda ei kontrollita. Seda ei kontrollita. Ja vaata see rakuseina ehitus. Need rakuseinad, see ilus pilt, mille me zoomime sisse sinu keha sees, kus on need kõige pisemad elemendid üldse, mis olla saavad.
need rakukesed, mis tegelikult vastutavad selle eest, et sinu kehas oleks energia, et sinu meeleolu oleks rahulik, et sul ei oleks ärevust, et sul ei oleks isusid, et kõik see funktsionaalsus toimiks. selle taga on rasvhapete tasakaal. kui see rasvhapete tasakaal on paigast ära ja su kehas on rohkem põletikku tekitavaid molekule, siis see tähendab seda, et su kehas on alaäge põletik, mis tekitab erinevaid elustiili probleeme, haigusi. see on see nagu mehhanism, mis siin taga on. ehk siis ma tegelikult täna pakun sulle põhimõtteliselt 100% riskivabalt võimalust teha see toitumise analüüs, kontrollida, mis sinu kehas toimub ja koos testi tulemusega siis saad ka minu konsultatsiooni, et koos need tulemused üle vaadata, lahti rääkida ja kui sa täna juba oled mingisuguse tervise küsimusega natukene hädas, siis ehk saan sulle ka suunda näidata, kuhu poole piiluda ja mida teha selleks, et nii-öelda ennast toetada, sellepärast et see rakutervis on ainult üks aspekt ju tegelikult laiemast tervisepildist. kui sellega ei tegele, on kõik muu ka keerulisem ja kui sulle tundub, et tegelikult midagi peaks tegema, siis ma kutsun sind tõesti olema enda suhtes uudishimulik või olema uudishimulik iseenda jaoks, ma ei tea, võta seda kasvõi naistepäeva kingitusena iseendale, oma emale, oma kolleegile, oma kallile kaaslasele, sellepärast et see rakutervis on lihtsalt niivõrd oluline. kui sul on mulle täna veel mõni küsimus, siis olen sinu jaoks olemas. ole hea, piilu. kas sa tunned, et see kutse sind kutsub? kui see kutse sind kutsub, siis kui sa selle testikomplekti tellid, siis see tuleb sulle tegelikult lähimasse pakiautomaati, Itellasse ja saadan sulle siis analüüsi tegemise juhendi eraldi emailile. ja kui analüüsi vastus tuleb tavaliselt kuskil 2-3 nädalaga, siis pärast seda teeme koos konsultatsiooni ja vaatame sinu tulemused üle, mis on korras, mis ei ole nii korras, siis tegelikult miks mulle see balance test meeldib, on see, et ta annab sinu toitumisharjumustest ikkagi pikaajalisema ülevaate. et see ei ole see, et mida sa eile sõid või mida sa üleeile sõid, eks ju. ehk siis ma loodan väga, et see oli sulle kasulik. ja kohtume siis juba õige pea jälle